Okay. Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, Iran Israelko attack ka·jok. Yes, finally Iran Israelko 180 plus ballistic missile-rangchi goataha. Da·o ia gimikkon an·ching name dake ma·sianggen, but una skang mijal anga na·songna aganatachim Israel South Lebanon-ko ground operation ka·na amengaha, uko ba iani gimino video tariatgen ineming. Da·o ua koborko aro ia koborko tosusae nion ian namen important ong·batenga. Da·ode uni a·selo anga ia koborko na·songna aganatainajok. Indiba uni giminba anga on·tisa na·songna short-o aganatna ne. Da·o ground invasion ka·na amengaha ine non chong·motin Israel Operation Northern Arrow ine biming doneming ground invasion-ko ba ground operation-ko, ground invasion means de operation ka·na amenga, raid ka·na amenga inesa Israel-de agana, da·o a·bachengatengaha. Okay, da·ode an·ching Iran-ni Israelko attack ka·atani gimino niangainajok mo. Mainanoba ia koborko actually Iran-ni attack ka·atna amaniko Iran mai dake aro attack ka·atna ona baita dal·e attack ka·atgen uko senge dongtokengachim. Da·o finally attack ka·atbebeaha. Da·o angni finally ine non na Iran-na support ka·engakon andaken da·anba finally, da·anba finally ine nenga ine na ode nibo aro darangnaba support-de ka·ja, angade jekon nika jekon ong·a uko darangnaba chakija agangipasan. Da·o angni finally ine agana miksonganide da·o angni aganata gita daken US-ba ong·bo aro bang·a Europe-ni country-rangba ong·bo. Even haita Israel an·tangba chanchenggen. Indakpile Iran warning-de on·engjok, ian last chingni warning, chinga da·ode attack ka·atainajok ine bang·en aganjok. Indiba attack-an ka·jaenga. Da·ode uni a·selo senge dongengachim, darang senge dongtokengachim je Iran Israelko attack basako ka·atgen, aro ka·atangode mai rokomo ka·atgen, baitarang dal·e ka·atgen ine senge dongtokengachim. Da·o attack ka·aniko nikbebeangaha. But attack ka·ata ine noba, attack ka·at mangmangaiachide mai daknaiamo. Na·a nang·ni bobilko, nang·ni enemy-ko, mamingkon noksan ong·atna, mamingkon siatna, mamingkon bon·atna man·ja ong·a ong·ode nang·ni attack ka·ani maming lapan dongjaenga. Ripengrang, Iran Israelko rong 100 plus, sorry, rong 180 plus ballistic missile-rangchi goate goatbebeaha oe. Indiba last chamo gisik ra·ma ra·jaengama April jarangoba Iran-ara Israelko indirgen attack ka·atachim. Da·ode ua apsan daken dakaiaha. Unoba bang·a damage ong·atna man·jachimba. Da·ode apsan daken ia chamoba bang·arangkon Iron Dome-an shoot ka·eming, intercept ka·eming bretatayaha bangbangon. Chong·motin gimikkode Iron Dome-ba defend ka·na gita dake intercept ka·na man·ja man·ade oe. Adita missile-rangde Israelni territory-ko re·angeming hit ka·egiparangba gnang. Da·o hit ka·egenchimoba Israelni facility, Israelni daka kam, Israelni seng·a indakpile next level mo. Da·ode uni a·selo Iran-ara ba, sorry, Israelkora indakpile noksanrang ong·atna man·jaha. Chong·motin Israelni report on·ani gitade Iran attack ka·atbebea, rong 180 missile-rangna bate indiba no one's casualties. Saksaba sijahana. Indiba mai dake possible ong·gen iara? Mai dake sijana nanga? Missile ma missile-ba re·ange Israelni territory-ko hit ka·aia ong·ode mai dake sijawaia ine nang ode nibo Israelni seng·an, Israelni dakan dingtang ineming aganatna man·gen. Unique. Mainanoba bisongara ma·sia, bobil, chingni bobil bang·a aro bobilko mai dake defend ka·gen, mai dake an·tangko safety-o donna nanga chu·gimikkon bisongara ma·sia. Da·ode uni a·selon Israelni sorkar, actually Israel sorkarsa ong·ja, Israeli manderangba indakpile discipline-o choligipa mande ong·a. Da·ode uni a·seloba indakpile noksan ong·atna man·jaha ineming aganatgen. Israel-ara mai dakana, Israel sorkarara town, city gimikkon bisongde bunker development ka·e donenga. Adita adita meter chel·arangon katani kata iano ge·sa bunker, iano ge·gni bunker tariaha ong·ode dabate adita meter-rang chel·aon dabate bunker ge·sa tarignok. Indirake town city-rango tarie donenga. Una agre bisong application-ba development ka·enga dingtangmancha sorkarni ong·eming maiba emergency ong·a somoirango Israeli civilians-rangna, Israeli public-rangna, ba public-rangko alert ong·atna man·a gita dake ineming. Una agre report-rangko man·ani gitade nokon nokprakon bunker bisongde gnang. Manede na·a nok rikaton basakoba ma·sian Middle East-on indirake golmal gondogol conflict ong·e dongsimenga ineming da·ode uni a·selon noktangon nokprakon bisongde bunker-ba develop ka·rongana. Da·ode uni a·selo da·o jen somoio Iranoni attack ka·atenga, missile galatengaha ineming ma·siaha. Unon Israeli sorkarni ong·eming application-rangni through high alert notification-ko darang civilian sakprakpraknan watataha aro sirens-ba automatically. An·chingni India-ode nibo attack ka·engjokma, mai dakengjokma ina ong·oba, badiaba badiaba biaprangode salsa salgnirangni ja·man, ong·ja ong·aode kanta 12-rangni ja·mansa ma·sigen. Indiba bisongchiden derge ong·ja. Facility dingtangmancha. Da·ode uni a·selon attack ka·engjokma injiknon direct ma·siaenga. Mane, for example, name dake aganatna re·anga ong·ode, mijal skango mangmangsana an·chingni India sorkarni ong·eba, ian message darangni mobile-rango message wattokachimba. Sorkarni ong·eming maiba earthquake-rang maiba dal·a issue-rang ong·genchimode, war ong·genchimode, ian sakprakprak civilians-rangna mai dake kobor on·gen, mai dake bisongko alert ong·atgen ineming message sokbara beep ong·a, vibration ka·a ineming. Da·ode ua apsan derge dakgipa system-ko bisongchide tarie donenga. Da·ode uni a·selo attack ong·jokon direct sakprakprak civilians-rangko alert ong·atna man·enga. Aro alert ong·ataha aro darangan bombing ka·aton shelter ning·osa nape, bunker ning·osa nape dongenga. Hajokona da·ode uni a·selo indakpile damage ong·atna gita rike, siatna gita rike man·jaha. Indiba oe report-ko man·ani gitade, Iran-ni attack ka·anio adita infrastructure-rangde, adita building-rangde damage ong·aniko man·a ineming nikangna gita rike man·gen. Da·o anga na·songna Iran-ni missile goatgipako on·tisa video clips-ko wate mesokatna skengane. Mai dake Iran-ara indakpile missile-ko goatachim Israel-ko. נפילות, אחי, נפילות של החיים בנבטים. נפילות בנבטים, אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו! וואו! הכל נופל לנבטים, אני אומר לך, מתקפה אחת החזקות. אימא'לה, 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 זהו, למקלט. Da·o na·song nikangahaba. Indita missile goatonamangba saksaba sija ine Israel aganade aganenga oe. Iano anga mingsa katta add ka·atna skenga. Chong·motan bang·e sijanaba gnang, indiba sakbri sakbongarangde haita ia missile ga·akanio ba ia missile hit ong·anio at least siengnaba gnang ineming angade rim·chibatgen ba angade aganatna sken. Da·ode Israel-de chong·motan agangen, Israel maina aganenga ine nangode uan completely Iran-ni missile watanira fail ong·aiaha, na·song chingko mamingkoba damage ong·atna man·jaha ingipako mesokna gita rike bisongde defend ka·de ka·gen oe. But angade aganatgen at least sakbri sakbongarangde haita siengnaba gnang ineming. Aro dabatai anga mingsa katta add ka·atna skenga, sija sija ine nangode sakdok saksnirang mande siaha ine nikengade knaengade ine nangode chong·motan sakdok, actually saksni mande total siade sia oe. Ua apsan Iran-ni missile attack ka·atani salon, da·o Tel Aviv-o, ba Israel-ni capital ineming agana Tel Aviv-kode, but da·ode Israel-de Jerusalem sajok chingni capital ineming agana, but gitchamde Tel Aviv sachim aro bang·a country-rangon an·chingni India ba da·onaba Jerusalem Israel-ni capital ineming chankujaenga ba manikujaenga. Chong·motan jeni salo Israel-ko Iran-oni attack ka·atachim da·ode apsan salon sakgni terrorist-rangara, militants-rangara Tel Aviv-ni ning·o napaenga, napaeming je base attack ka·chichipna gita rike a·bachengatenga. Jeni a·selo sakdok manderang siaha. Indiba ja·mano ia sakgni terrorist-koba take down ka·aha. Uni ja·mano da·o sakdok ong·ode da·o saksara ine nangode nibo saksade ong·jok. Iade Israel-ni ning·on siade sia oe. Indiba Israel-ni mande ong·ja, iara Palestine mande sana. Aro ian Iran-ni missile wataton ian missile-ni malba tangbaeming beko nanga, da·ode unon on the spot biara dereke sia. All together niata ong·ode Israel-de Iran-ni ning·aona napangeming Hamas-ni commander-koba so·otbaha, uchi Hezbollah-ni chief-ko, commander-rangkoba so·otaha. Aro dal·a dal·a bang·en noksanrangkoba ong·ataha. Iran-ko, Iran-ming continent, Iran-ni build up ka·enggipa proxies-rangko massive noksan ong·ataha. Da uni response-o Iran attack ka·atade ka·ataha oe. Indiba Israel-kode maiko dakatjok, baosa. Mamingkon noksan ong·atnan man·jaha. Aro batesa Iran-ara an·tangkon namgijagipa ramaona ra·ange gale donenga gita dake dakaha. Mainanoba bisongara missile-de attack ka·atjok oe. Na building ge·samang namkale destroy ong·angjok be·jok. Na mande saksamang sijok. Maming daken success ong·an ong·jaha bisong rong 180 baterang missile galatonamangba. Da·ode bisong kenasa kengnok da·o Israel mai basakon mai dake dakanok response-o. Iarang kenesa donggnok aro ong·aba ong·bebean. Da·o Israel openly aganengaha je Iran, na·a namen dal·a guala kamko ka·aha, na·a namen dal·a gualako dakaha. You will need to pay for it. Inerang aganengaha. Not only Israel, Iano United States of America-ba Iran-ko clearly warning on·ataha, Iran na·a severe consequences-ko man·gen ineming. Manede dal·a bojako chilna nanggen inerang Israel aro USA Iran-ko warning on·ataha. Da·o let's see, re·baenggipa sal somoirango Israel aro USA mai dakgipa consequences-rangko chilatna am·enga, mai dakgipa bojarangko Iran-ko chilatna am·enga, ukode an·ching sal somoirang baksasa nikangainajok. Indiba angni ma·siatani gitade Israel Iran-ni nuclear power plant-ko destroy ka·na am·gen, ong·ja ong·ode Iran-ni crude oil reserve-ko destroy ka·e galna am·gen. Da·o indiba na·songna anga mingsa katta aganataina sikenga. Israel direct aro dal·e Iran-ko attack ka·atbebena nanga, ong·ode ia conflict-o Russia-ni enter ong·anikoba an·ching nikna man·ani chance gnang. Mainanoba Russia Iran-na namen support ka·a, friendly country ong·a, da·ode uni a·selo down ong·atnade on·jawa bini friendly country-ko, da·ode uni a·selon haita, you never know, nikangani chance gnang. Da·o, let's see, aro mikkangchi mai development ong·anga, ukode an·ching somoi sal baksarangsa nikangainajok, undaiming ripengrang, da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.